Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ December ha pa 2 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon co ha caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 2 maˬ, Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 2. G'uiˬsha k'oˆ ve, Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ-oˬ, nawˬ lehˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ, a sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi shawˉ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi teˇ ha pa lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve Christmas ve awˬ ha pa awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a nyi shawˉ htaˇ ve tanˬ leh yaꞈ nyi aꞈ te leh 25 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ leh, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ te chehˇ ve Christmas ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ lawˬ peuˬ teˇ lawˬ htaꞈ teˇ shawˉ ve teˇ maˬ teˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aw leh, Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ k'oˆ ve venˇ awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ k'o Behˍlehˍhehnˍ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ k'oˆ taˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Miˉhkaˍ lehˬ, BC 340 te 310 ve awˬ kaˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ k'oˆ taˉ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ k'oˆ ve lehˬ, Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve, uˉ peunˍ tuˬ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve, a sho-eˬ htaˇ ve chaw ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo na g'a tuˬ awˬ pon chi hk'e te henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 35 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Iˉcaˆ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ lehˬ, Meˍsoˉpoˉtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ puˍ Laˍbaˍ geh lo chehˇ leh, maˇ muiˬ haˉ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ miˇ ma kaꞈ awˇ g'aˇ te leh, yaˇ paˍ kaꞈ 11 g'aˇ hk'a gaˬ, paw chiˇ veu veu laˇ leh hk'e leh, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu leh, yawˇ ve awˬ pa awˬ e chehˇ kuiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'awꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yaˍkoˆ ve awˬ miˇ ma Raˍhkeˍlaˆ lehˬ yaˇ ehˉ hu taˍ ve yoˬ. Beˍteˍlaˆ k'oˆ ve awˬ yanˇ teˇ kaˬ lo te aˉ leh teˇ pawˆ awˬ hawˉ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇhpaˍraˆ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo, Raˍhkeˍlaˆ lehˬ g'oˇ peˬ naˬ jaˇ ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la ve yoˬ. Yawˇ yaˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ paw htaˇ yawˇ g'a naˬ hkanˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, yaˇ paˍ chi ve htaꞈ lehˬ tuꞈ hkanˍ ve yaˇ paˍ Beˍnawˇniˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ naˬ tzuhꞈ tcuh tuꞈ tcuh jaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Raˍhkeˍlaˆ chi oˇ kaˬ lo yaˇ paw leh suh ve, Yaˍkoˆ chi Raˍhkeˍlaˆ htaꞈ oˇ kaˬ lo tuˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ chi htaꞈ Raˍhkeˍlaˆ awˬ Beˍnawˇniˆ meh taˍ ve htawˇ, Yaˍkoˆ awˬ hk'aw leh Beˍyaˍmenˍ tehꞈ k'awꞈ meh piˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Beˍyaˍmenˍ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ, ngaˬ ve laꞈ sha hpawˇ ve awˬ g'aˇ tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ k'oˆ laˇ k'o, a shu aꞈ ca caˉ daꞈ la leh k'o, Yaˍkoˆ ve awˬ miˇ ma, Yaˍkoˆ haꞈ jaˇ ve Raˍhkeˍlaˆ suh ve chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ g'a hawˍ haˉ taˉ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ awˬ miˇ ma suh ve pa taw dawˇ haˍ jaˇ leh kuˬ hawˍ paˆ hawˍ haˉ taˉ ve awˬ ti hpehꞈ ve. Chi awˬ Eˇhpaˍraˆ k'oˆ ve le chi ve a sho-eˬ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Behˍlehˍhehnˍ venˇ htaꞈ kuˬ ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw, yaꞈ nyi Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ k'oˆ laˇ k'o, Eˇhpaˍraˆ k'oˆ ve lehˬ a sho-eˬ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve venˇ ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh, Yaˍkoˆ ve awˬ miˇ ma Raˍhkeˍlaˆ yaˇ paw leh g'a suh taˉ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw shiˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yuˬ law k'o, Ruˇhtaˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, Yaˍkoˆ ve awˬ miˇ ma Raˍhkeˍlaˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ yanˇ aˬ laˬ hk'e 800 hk'awꞈ hk'e ponˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ chi ve chaw aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, Bawˇzaˆ leh Ruˇhtaˆ hui ve haꞈ daꞈ leh yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ ti k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Ruˇhtaˆ k'oˆ ve chi awˬ Mawˇbaˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la ve pa taw, Nawˉmeꞈ leh yawˇ ve yehˬ k'a chi awˬ, Eˇliˇmaꞈlehˆ leh Nawˉmeꞈ ve yehˬ k'a chi awˬ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw e ve, Oˇ kaˬ lo 16 hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇmaꞈlehˆ kaꞈ suh ve, yaˇ paˍ Maˍloˍhkiˍ loˍ kaꞈ suh ve, chi pa taw leh awˬ pi ma Nawˇmeꞈ leh awˬ hkui ma Ruˇ htaꞈ lehˬ Awˉraˍpaˆ ceh tiˉ cawˬ taˍ ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo teˇ pawˆ g'a caˇ g'a dawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a k'awꞈ shiˍ htaˇ, k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkui ma nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'oꞈ e tcuh taˍ ve, Nawˬ hui htaꞈ nehˬ sheˍ. Ngaˬ yaˇ awˬ hpawˇ k'awꞈ heuˆ leh yaˇ k'awꞈ paw kaꞈ nawˬ hui lawˬ heuˆ maˇ taˍ-oˬ. Ngaˬ geh yaˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, nawˬ hui awˬ pa e geh k'oꞈ e leh, nawˬ hui chaw ceuˬ htaꞈ k'awꞈ heuˆ leh yehˬ k'a awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ k'ai tuˬ, Nawˇmeꞈ chi hpehˇ peu piˇ a ve yoˬ. Awˉraˍpaˆ chi awˬ pi htaꞈ boˆ nu aˉ leh k'oꞈ e ve yoˬ le. Awˬ pi hkawˇ na leh, yaꞈ hk'aˇ Ruˇ htaꞈ chi nawˬ hk'awꞈ k'ai kaꞈ hk'awꞈ k'ai tuˬ ve naˉ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve G'uiˬsha ngaˬ ve G'uiˬsha k'oˆ leh, Nawˇmeꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ ve, awˬ mehˇchawˇma teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ pi ma Nawˇmeꞈ hk'aˇ suh Ruˇ htaꞈ hteꞈ haꞈ shaˉ tuˬ k'awꞈ la ve awˬ ti chi Behˍlehˍhehnˍ venˇ. Awˬ yanˇ oˇ teˇ yanˇ chi caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ ve awˬ yanˇ. Oˇ k'o, Ruˇ htaꞈ caˬ g'euꞈ caˬ jawꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo sheˆ ve ca g'awˆ e ve chi Bawˇzaˆ ve ti mi hk'aw ca caweh ve. K'o Bawˇzaˆ chi kaꞈ yaˇ miˇ chi a shu le tehꞈ k'awꞈ na htaˇ, Nawˇmeꞈ ve awˬ hkui ma hpehꞈ ve tehꞈ g'a k'awꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ g'awˆ tcuh ve le. Hk'a dehꞈ k'awꞈ g'awˆ tcuh ve hk'aw, awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ keu piˇ ve htaꞈ Nawˇmeꞈ chi g'a shiˍ htaˇ, Awˬ, Bawˇzaˆ k'oˆ ve chaw shu maˇ heˆ, ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ hk'aˇ law. Yawˇ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, Nawˇmeꞈ chi Bawˇzaˆ g'a heuˆ tuˬ awˬ pon awˬ pi ma k'oˆ piˇ ve, awˬ hk'aˇ gu piˇ ve hk'e, Ruˇ htaꞈ chi awˬ hk'aw leh Nawˇmeꞈ hkawˇ a na leh Bawˇzaˆ zuhꞈ muiˉ k'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hkui miˉ lo ca loꞈ zaꞈ ve a te leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ hk'aw leh ti mi chi ve Eˇliˇmaꞈlehˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve ti mi chi aꞈ vuiˬ paˍ a shu cawˬ le k'oˆ leh na hawˇ ve. Chi ve aꞈ vuiˬ k'o, Ruˇ htaꞈ kaꞈ g'a heuˆ ve yoˬ. Oˇ naˉ Nawˇmeꞈ ve ti mi aꞈ vuiˬ paˍ k'o le. Oˇ k'o oˇ ve gaˬ leh, ti mi aꞈ vuiˬ gaˇ paˍ cawˬ ve Ruˇ htaꞈ heuˆ gaˇ paˍ maˇ cawˬ htaˇ, awˬ leh meuˇ a htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, chi ve Nawˇmeꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ chi le, Eˇliˇmaꞈlehˆ ve ti mi htaꞈ vuiˬ leh Ruˇ htaꞈ htaꞈ heuˆ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ Bawˇzaˆ yawˇ chi awˬ hk'aw leh ti mi chi htaꞈ vuiˬ leh Ruˇ htaꞈ htaꞈ heuˆ leh le, oˇ kaˬ lo a htoꞈ ma hpehꞈ le, Bawˇzaˆ geh lo le, Bawˇzaˆ leh Ruˇ htaꞈ geh lo a shu paw la le k'o, Awˇbehˆ k'oˆ ve chi paw la taˍ ve. Awˇbehˆ geh lo Yeˍshehˇ paw la ve, Yeˍshehˇ geh lo Daˍviˆ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ paw la ve. Chi pa taw leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ chi ve chi Daˍviˆ ve venˇ tehꞈ k'oˆ ve chi, Daˍviˆ ve, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ve awˬ pa awˬ puˍ lonˉ le, oˇ yawˇ ve awˬ pi lonˉ Ruˇ htaꞈ hui, Ruˇ htaꞈ leh Bawˇzaˆ hui haꞈ daꞈ kuiˬ, yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a ve. Chi pa taw Daˍviˆ ve venˇ k'oˆ ve chi Behˍlehˍhehnˍ htaꞈ htaꞈ ma taw Daˍviˆ ve venˇ k'oˆ le k'o, Daˍviˆ paw la kuiˬ uiˍ la kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. K'o Daˍviˆ maˇ paw maˇ uiˍ la sheˍ htaˇ kaꞈ, oˇ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh Bawˇzaˆ leh Ruˇ htaꞈ htaꞈ haꞈ daꞈ ve yehˬ k'a taˍ ve awˬ ti hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ hk'a leh awˬ hk'aˇ gu taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Behˍlehˍhehnˍ k'oˆ ve chi Heˍbrehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ leh yaꞈ la ve hk'a shuˍ, Heˍbrehˇ ve hkawˇ k'o, hkaoˍmonˇ yehˬ. Hkaoˍmonˇ yehˬ k'oˆ yoˬ, teˇ ceuˬ hkaoˍmonˇ te caˇ ve pa taw hkaoˍmonˇ yehˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi awˬ co-e k'o a htoꞈ ma k'oˆ te, caˬ ciˇ yehˬ k'oˆ lo naˉ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yaˍkoˆ hawˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ taˉ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ 1800 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Eˇhpaˍraˆ chi Behˍlehˍhehnˍ venˇ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ chaw maˇ chaweh k'awꞈ shiˍ leh, chaw kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ ti k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi ve maˇ hpehꞈ laˇ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ, Miˉhkaˍ lehˬ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ, Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ-oˬ, nawˬ lehˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ venˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo i jaˇ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, leh nawˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve a sho-eˬ htaˇ ve chaw ve awˬ ceuˬ hk'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ pawˇ hpehꞈ te taˍ ve yoˬ. Yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 11:1 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Daˍviˆ ve awˬ muiˉ dawˇ awˬ hk'aw lo lehˬ k'awꞈ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ lehˬ, Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, Daˍviˆ ve venˇ hpehꞈ ve Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo ca paw la ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, a sho-eˬ htaˇ G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ gu taˍ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi shawˉ ehˍ kuiˬ kaꞈ ca hpehꞈ la ve maˇ heˆ awˬ le. A nyi shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve hk'a shuˍ yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ te leh awˬ hk'aw leh maˇ nawˆ hpaꞈ tawˇ veuꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, maˇ nawˆ hpaꞈ k'oˆ ve chi a htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Teˇ hkui teˇ hkui nawˬ k'ai k'o, teˇ hkui teˇ hkui g'a tawˇ ve a pa taw, teˇ hkui teˇ hkui te tuˬ maˇ loˍ tuˬ awˬ pon shaˍ guiˬ k'uˉ, yawˬ ehˉ ve awˬ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ piˇ taˉ ve, yawˬ ehˉ ve awˬ guiˬ k'uˉ chaw teˇ hkui teˇ hkui te tuˬ maˇ loˍ, teˇ pawˆ te a k'o biˇ loꞈ e ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve tcuhˉ kuiˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ laˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ k'o, tuˉ tanˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hkui teˇ hkui te tuˬ maˇ loˍ, teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to tanˇ kaꞈ lawꞈ ve yoˬ k'oˆ leh tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui a nyi shawˉ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi ve Kanˉ chi ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo ca hpehꞈ la ve le. Daˍviˆ ve venˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, choˬ kaˬ lo Behˍlehˍhehnˍ k'oˆ ve chaw hkaoˍmonˇ yehˬ maˇ heˆ k'o, caˬ ciˇ yehˬ k'oˆ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve pa taw, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ g'a le k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ ngaˬ lehˬ co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ chaw yaꞈ hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ tuˬ ve hkaoˍ nuˉ aꞈ, hkaoˍmonˇ hkaoˍ nuˉ aꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ le. Yawˇ hui ve teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon maˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve caˇ tuˬ aꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Asia mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ caˇ ve law, yawˇ hui awˬ maˇ caˇ le, yawˇ juˬ te a leh hkaoˍmonˇ te caˇ ve oˇ ve chaw yawˇ hui ve awˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon k'o, awˬ caˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a ve le. Kaˇ laˇ chaw teˇ hpaˍ k'o, paoˍ moˆ hkaoˍmonˇ, paoˍ moˆ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ ve, hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ ve k'o, teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ caˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ lehˬ co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ a sho-eˬ htaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi le le maˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ pon teˇ nyi le le co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ chi ve htaꞈ teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo caw toˇ chehˇ ve awˇ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a caˇ taˍ ve maˍnaˆ hkaoˍmonˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le g'a caˇ ve le, teˇ nyi le le caˇ leh a shaꞈ teꞈ laˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hkaoˍmonˇ chi htaꞈ maˇ caˇ k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˇ daꞈ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 58 te leh g'uˇ suhˍ lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ. Hkaoˍmonˇ chi htaꞈ maˇ caˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˇ daꞈ. Caˇ ve chaw k'o, yawˇ htaꞈ caˇ daꞈ ve co tiꞈ ha tiꞈ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˍ leh, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve k'o, k'o co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma te le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui co ha ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui awˬ mawꞈ k'aw caˇ ve htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi, ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ caˇ daꞈ ve mawˬ maˇ g'a ve hkaoˍmonˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ co ha g'a teꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ co ha g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ maˬ henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'o co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chaw hk'awˇ laˬ k'o, hk'aw yuˬ tuˬ, hiˉ yuˬ tuˬ, lu yuˬ tuˬ, te luˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ ve chaw yawˬ ehˉ a shaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ piˇ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ, piˇ laˇ g'a ve yoˬ, piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 19 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo aˬ htoꞈ ma pa taw g'a paw la ve le. G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw gu kuiˬ awˬ hk'aw lo Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ k'oˆ ve awˬ ti chi teˇ ti lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, meˇ hkaꞈ teˇ naꞈ htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ pa taw yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw oˇ kaˬ lo ca paw la ve le. Behˍlehˍhehnˍ venˇ k'oˆ ve chaw, hkaoˍmonˇ yehˬ mehˆ k'o caˬ ciˇ yehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yehˬ awˬ ti hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ g'a caˇ leh, co ha teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo g'a paw la taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo venˇ lonˉ venˇ laˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve paw sha ve venˇ laiˉ venˇ cawˬ ve yoˬ. Venˇ chi ma ma ve awˬ hk'aw lo maˇ paw la lai te leh, aˬ htoꞈ ma pa taw Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo ceh ca hpaw la le tehꞈ k'o, choˬ kaˬ lo paw la tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha teˇ naꞈ htaꞈ k'oˆ taˍ ve. Dawˇ law kuiˬ kaꞈ Behˍlehˍhehnˍ k'oˆ ve chaw, hkaoˍmonˇ yehˬ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha g'a teꞈ tuˬ hpehꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo g'a paw la ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu venˇ lo paw la maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'a cehˇ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ gu a ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh yawˇ k'oˆ a ve hk'e le hk'a caˇ ehˍ hpehꞈ la piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a caˇ ehˍ hk'a dehꞈ yonˍ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'o lehˬ, awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a zuhꞈ taˍ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'ai sheˍ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ piˇ taˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˉ ve lehˬ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ k'oˆ ve lehˬ, hkaoˍmonˇ yehˬ, caˬ ciˇ yehˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon caˇ tuˬ lehˬ maˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve co ha caˇ tuˬ co ha hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ kaˬ lo paw la leh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le co ha g'a teꞈ ve awˬ bon chi htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ ve hk'e teˇ ceuˬ le hpehꞈ la ve, chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve teˇ hkawˇ le le htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ shiˉ peuˬ teˇ nyi ve awˬ yanˇ te leh teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ g'a te tuˬ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ htiˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ teˇ kaˬ le le leh, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh coˇ caˇ leh te ve htaꞈ pa taw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu hehnˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ naˬ ve chaw htaꞈ gu na-e laˇ ve hk'e, a shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ lawn yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve peuˬ li taˆ li ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ chehˇ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve, hpaw-e tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve, hpaw vaꞈ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ mawˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a ve maˇ heˆ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ nyi le le loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ yawˇ geh lo gaˬ la tcuh laˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ ve hk'e, na g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ hu leh kanˉ te ve pa taw, hk'a te ve teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la leh, yehˬ k'a uiˍ la ve g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, cuˇ yiˍ g'a ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o, henˇ ve hk'a peu-eˬ shiˍ leh jawˬ ve shawˉ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo puiˉ la uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon bon naꞈ laˇ. Kanˉ awˬ hk'aw g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, kanˉ awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ jaw k'ai g'a leh, daꞈ ve htaꞈ te ve pa taw dawˇ law kuiˬ cawˬ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ to htaꞈ ceh hu uiˍ g'a leh nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ te mehˆ meuˇ naꞈ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ceh tiˉ ngaˬ hui chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, dawˇ nyi puiˉ tuˬ, tawˇ yaw puiˉ tuˬ, kanˉ te puiˉ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ha lehˬ tuˬ awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ peuˬ. Jawˇmawˇ paw la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ teˇ kaˬ le ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Ha lehˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a ma uiˍ jaˇ leh, yawˇ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ chaw lawˬ taˍ yawˇ k'ai lo nyi ma yehˬ miˇ htaꞈ hpaw leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ-oˬ. Chaw yaˇ hk'a chehˇ kuiˬ miˬguiˬ teˇ kaˬ le ha lehˬ chiˇ mvuh leh Hkriꞈ htaꞈ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Ha lehˬ ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve bon hk'a maˬ uiˍ jaˇ ve, yawˇ ve laꞈ shawnˍ nawˬ htaꞈ dawˇ k'ai lo, nyi ma yehˬ miˇ htaꞈ hk'aw leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a chehˇ htawˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ. Bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nyi ma suhˍ cawˬ piˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ piˇ. Ha lehˬ ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve bon hk'a maˬ uiˍ jaˇ ve, yawˇ ve laꞈ shawnˍ nawˬ htaꞈ dawˇ k'ai lo, nyi ma yehˬ miˇ htaꞈ hk'aw leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ.